Kemudian masalah lagi kita cinta akan anak. Ada kalau tidak, ya kan? Kenapa jadi cinta lawan anak? Ini hukumnya cinta lawan diri. Pahamlah. Apabila aku mati, anakku gantinya. Ya kan? Ya kan? Tujuan aku sembahyang saja. Amun aku mati ada anak ini sembahyang pulang, aku ini dapat pahalanya. Ya, kan tiap-tiap orang dapat anak nang soleh. Arti soleh itu beriman. Nang di dalam Al-Quran itu innal ladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin. Jadi kalau hadisnya begini, idza mata ibnu adam inqata'a amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariyatin wa ilmin yuntafa'u bihi wa waladin shalihin yad'u lahu. Manusia apabila sudah habis umur tidak ada lagi amalnya kecuali penerus daripadanya itu ada. Penerus amalnya itu ada. Atau kata-kata lain masih di dalam beramal, atau kata-kata lain di dalam kubur tetap hidup. Ada tiga. Pertama, orang yang menafkahkan hartanya di dalam amal jariyah, artinya pekerjaan yang berlaku lama. Seperti membuat sumur, airnya itu lama dipakai orang, diambil ulang. Seperti membuat jalanan umum, kan lawas orang memakai jalan itu termasuk jambatan. Seperti membuat langgar dan lain-lainnya, masjid, sekolah, sekolah yatim dan apa. Ini walaupun sinang ba'amal jariyah tadi dalam kubur, namun tetap amalnya itu berkelanjutan jalannya. Dalam kubur menerima terus-menerus orang ini. Sama lawan orang masih hidup. Tamlah. Nang kedua, seseorang yang diberi Tuhan ilmu dan kawa pulang melajarkan ke orang lain. Misalnya kita belajar huruf alif atau belajar huruf fa. Sesudah kita bisa membaca fa, kita ajarkan lawan siapa, kalau anak, kalau bini kan membaca huruf ini nang kayak ini nah. Kalau asalnya jangankan bini, kita seorang menyampat pada depan bagus. Mbak sudah belajar, lalu bagus bacanya. Falamma aslama. Lalu dilajarkan lawan bini, umanya baca panggilan. Lalu nang bini membaca, saya supahaku, jangan lagi. Saya kulus supahaku, nang bini kurangnya cerdik. Lalu membaca aja, saya kulus supahaku, pas menyambat panjang tadi. Nah, sabiji huruf yang dilajarkan ini mati si laki, maka si laki tadi dalam kubur dapat terus kiriman. Hanya sabiji huruf. Disinilah duduknya Sayyidina Ali berkata, ana abdu man allamani harfan wahidan insya'a ba'ani wa insya'a a'taqani. Aku ini adalah menjadi sahayanya bagi orang yang melajari aku sedikit
dijualnya oleh guruku, dimakannya duitnya, aku ridho. Sampai nama itu Sayyidina Ali, baru satu guru, ilmin yuntabahu bihi. Apalagi melajari orang beristinja nang asalnya tipu ya, lalu bisa beristinja tadi. Mati si gurunya yang belajar istinja dalam kuburnya tetap jalan pahalanya. Atau belajar orang berwudu, atau belajar orang sembahyang, atau kata tiganya, atau keempatnya, mana melajari Fatihahnya, mana melajari cara-cara sembahyang yang lain dari Fatihah, mana wudunya, mana napa istinjanya, mana mandi wajibnya, dilajari sehingga seorang ini bisa semuanya itu tidak sempurna. Mati si guru ini, nah itu tetap amalnya jalan. Nang ketiga wa waladin sholihin yad'ulahu, anak yang soleh yang senantiasa mendoakan untuk ayahnya atau ibunya. Adapun kata-kata yad'ulahu ini laisa biqaidin, bukan menjadi qaid. Jadi pahamannya itu aja, wa waladan sholihin ay waladin mu'minin. Habis. Asal anak itu beriman, jangan kafir, gitu aja. Anaknya beriman, orang beriman sembahyang Allah. Nah, nang jadi kita cinta lawan anak ini kalau menyambung. Kalau kita dalam kubur, anak kita sembahyang masih hidup, kita itu seakan-akan sembahyang Allah. Lalu anak kita ini 10 gantinya. Lalu cucu pulang 20, berapa gantinya? Buyut 30, berapa gantinya? Nah ini Tuhan jadi memulakan anak. Pasan kita, pahamlah, pasan kita ada pasan orang lain. Itu yang jadi cinta kepada anak. Jadi kalau kita mencintai anak karena itu, mencintai harta karena itu tadi, pahamlah, mencintai keselamatan karena itu tadi, mencintai kesehatan karena itu tadi, itu hukumnya cinta kepada Allah itu. Paham kata? Namun di dalam usul fikih kaidahnya sebutin aja, min anna lil wasail hukuman maqasid. Nah itu kan kita sebelum belajar fikih belajar usulnya. Kaidah usul fikih ya kan, min haitsu anna lil wasail hukuman maqasid. Demikian juga kita cinta pula kepada siapa sering, kepada keluarga dan kepada kawan-kawan, ya kan? Karena apabila kita ini meninggal, keluarga kita dan kawan kita itu sekurang-kurangnya mendoakan. Kalau tidak, mengadakan upacara, baca Quran, sholawat, dalail, bersesurungan makanan, khususan ila ruhi almarhum si anu, ujar kawan, ular keluarga pulang, nang di situ di sini datang sampai menyeratus, mulai seminggu dulu hitung hari, mbak itu lalu menyelawi. Mematang puluh, menyeratus, mahal. Ada ngaran kitab ngarannya Mahtamul Arba'in. Itu dalil kita Ahlussunnah wal Jamaah mengerjakan mulai meninggal dari sampai mahal. Mahtamul Arba'in ngarannya kitab.
Dihilir ada kitab kita arwah kanong sarangnya dipanggil pada Kang Muhammad Selwangi ada kitabnya itu. Namun di pasar kalau ada orang berjual. Nah jadi di sekolah Darussalam kadang ada juga kitab itu. Jadi namun kita sekolah di Darussalam aja pada tahu di kitab itu. Nang dikhawatirkan namun pada tahu kena lalu mendustakan menyalahkan gawir orang memandang pulau. Padahal sorong dalam bisi kitab dalilnya. Ma'tamul arba'in mim hamzah ta lawan mim hanyar al-arba'in. Nah jadi berarti kita ini memerlukan pertama diri jaga anggota dari keselamatan, yang kedua harta, yang ketiga anak, yang keempat keluarga, yang kelima kawan-kawan. Semuanya ini Tuhan mengulakan wasilah jambatan untuk kita menghadap Allah. Paham tak? Lamun banyak bisi anak berarti bisi rahmat banyak. Banyak bisi keluarga berarti rahmat banyak. Banyak bisi kawalan berarti rahmat banyak bisi. Banyak bisi harta berarti rahmat banyak bisi. Tapi tujuan kita tadi waspada walinafsi untuk menghadap Allah. Lalu belajar sifat 20 ini. Kita hendak menghadap Allah, sedangkan di dalam kitab Bismillah. Arti Bismillah dah nyawa pada badaya upaya, lamun pada undak yang menolongi. Itu kalau mana Bismillah di tanah maka wabi yakunu mayakun. Macam apa kita hendak menghadap Allah sedangkan kita kada badaya upaya, lalu timbul putusan siapa nang dipimpin oleh ilmu tauhid, ya kan? Ya kan? Ya kan? Bahwasanya nang menghadapi itu sebenarnya Allah yang menghadapi kita, bukan kita yang menghadapi Allah. Ini yang sebenarnya artinya pandangan hakikat. Mana susah diulahinya untuknya, mana dihadapinya pula. Tadinya yang dihadapi nama doa ini bang berduduk ini sipung berduduk. Maksudnya dihadapinya itu artinya dita'alluqinya dengan sifat-sifatnya. Nah, qudrat, ilmu, hayat sama basar ada ta'alluq. Ya kan? Kada tertinggal kita kena ta'alluqnya. Ya kalau ilmu ta'alluqnya pada seluruh sesuatu, kita termasuk di sesuatu kita. Wajib, mustahil, jaiz, ya kada? Kita termasuk di situ di ta'alluqnya. Ya kalau qudrat ta'alluq ta'sir. Ya kalau kita termasuk di sini, dimungkinan sini. Pahamlah, itu artinya Tuhan menghadapi kita. Adalah menang Tuhan menghadapi itu. Artinya mbak kita sini, Tuhan ada di sini. Mbak kita paling itu ada sini pula. Adanya itu banget. Nah, nang ini nang caranya nang ini hakikatnya ini ada kita nang hadap kurang nang menghadapi sorong dengan cara nang kayak itu pahamannya menghadap tadi. Kawa memikirkan nang kayak ini setumat, insya Allah hati kita itu merasa gembiranya itu luar biasa. Nah ini yang dimaksud farahun billah. Nah, gembira dengan Allah, kayak itu jalannya. Pahamlah? Farahun billah.
Ini yang dimaksud ayat walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Pahamlah. Nah, ini kita mengenai masalah tafsir sebenarnya. Jalalah. Ada ayat Buribat alaihimud dillatu aynama tuqifu illa bihablin minallahi wa hablin minan nas. Dimanapun mereka berada tetap di dalam kehinaan. Kecuali mereka itu melaksanakan hubungan dengan Allah dan manusia. Kata-katanya hubungan dengan Allah pertama, paham kan? Kemudian hubungan dengan manusia yang kedua, paham? Nah ini pengertian yang sebenarnya bahwa manusia ini adalah manusia yang menjadi lurung untuk kita berhubungan dengan Allah. Jadi bukan hablum minan nas semuanya manusia sama sekali. Maling, perampok, itu dihubungi juga lah. Nah, hati-hati ulama-ulama yang ketujuh berbicara masalah ayat ini. Jangan salah mentafsirkan Quran sebagai kalam Allah. Harus kita belajar lawan ahli tafsir bujur-bujur. Sebab man fassara al-Quran bi ra'yihi fal yatabawwa maq'adahu minan nar. Siapa mentafsirkan Quran seenaknya aja, itu adalah orang sudah menyediakan awaknya untuk masuk neraka. Jadi kalau manusia yang disuruh kita hubungi, paham kan? Yang menyebabkan kita ini mulia adalah manusia yang membawa kita kepada Allah. Maka tafsirnya hablum minan nas humul ulama. Jadi illa bihablin minallah wa hablin minal ulama. Sebab dengan adanya ulama kita kawat cinta kepada Allah. Lamun sirin kada malajari datang di mana tahu dicinta lawan Tuhan. Mun urang bungul kita kawal itu melajari kita jangan cinta lawan Tuhan kita bungul juga. Bapak kita berhubungan dengan orang itu. Kawal kita sampai kepada hablum minallah. Nah, jadi annas di sini annas yang membawa kita menghubungkan kepada Allah. Itu maksudnya. Jadi setiap orang yang berhubungan kepada ulama, yang membawa ulama ini kepada Allah, maka si kita yang menghubungi ulama ini tidak mendapat artinya apa? Zillah. Nah, artinya tidak mendapat kehinaan. Tapi kalau dimaknai ayat ini berhubungan dengan Allah dan bermasyarakat, maling dikawali juga, perampok dikawali juga. Ada bisa dapat apa? Kamuli, ya tetap aja hina. Nah, jadi ini hati-hati, ini hati-hati. Yang ahlinya benar, guru bangun benar, ahli benar. Yang sampai menangis, sirin mendengar orang mentafsirkan habli minan nas ini, masyarakat semuanya lalu menangis. Di mana sirin itu pokoknya tafsirnya kayaknya. Pahamkah? Nah, sama lawan atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Ini hati-hati juga dengan tuan-tuan guru nih. Atiullah taat kepada Allah, wa atiur rasul taat kepada Rasul, wa ulil amri minkum dan ulil amri. Orang yang menyampaikan perintah Allah daripada golongan kamu. Siapa yang sanggup menyampaikan perintah Allah? Ulama. Oleh sebab itu tafsirnya ulil amri minkum ulama.
Nah lalu ada hadis ulang memperkuat ittabi'ul ulama. Nah itu ada pulang Quran nang secara khabariyah di mana insya'iyah innama yakhshallah min ibadil ulama. Itu bukan khabariyah, maknanya insya'iyah. Nang takut lawan Allah itu ulama, bahasa kitanya lah. Amun sudah tahu ulama itu takutan lawan unda, takut lawan unda hukumnya wajib, lah orang itu pahamannya, lalazimannya. Jadi jangan sampai ulil amri ditafsirkan lain dari ulama, jangan sampai hablum minan nas ditafsirkan secara masyarakat umum, tidak. Sebab ini nang cagar membawa kepada hablum minallah, manusianya itu nang disuruh dihablumi, dihubungi. Lamunnya habis sudah manusia nang ini, nah iya nang kita disuruh tak bauzlah aja sudah. Iya nang disuruh kita menyendiri aja sudah. Jangan mukhalafah lagi. Ada lagi hadis yang mana misalkan arwah kanang sya'arani kan lah. Nah, i'mal li dunyaka ka'annaka ta'ishu abada wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Ini nang mana misalkan guru sya'arani pulang nang tadi guru panggil ayat dari kerjakan olehmu dunia seakan-akan pakai hidup selama-lamanya. Itu ujar sinton guru ini di mana-mana, di khutbah di mana-mana. Jadi masyarakat ini lalu mengajar dunia siang malam karena hadisnya wa amal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Ba'amal akhirat seakan-akan isuk harinya wa mati. Nang diambil dia nang tadi aja. Nang siang malam nah, jadi malam memikirkan dunia, siang melaksanakan sampai mati. Nang kayak itu aja sampai mati. Dunia aja nang diurus. Karena dalilnya iman di dunia kakak tadi sahaja. Padahal maksudnya nyawa bagawi dunia itu ya kan seakan-akan hidup belawasan. Adalah orang yang hidup belawasan, adalah ada. Jadi namun ada orang yang hidup belawasan sedang-sedang aja urusan dunia. Ini artinya habis nenek. Bekerja akhirat seakan-akan nyawa isuk mati. Adalah orang yang isuk mati saling banyak kan. Jadi hadis ini menyuruhkan majulah akhirat, dunia disedangkan. Bukan hadis ini untuk memajukan dunia, memundurkan akhirat. Jangan dibalik pahamannya. Ini yang sampai bangkak harus berusaha itu sampai meninggal. Gara-gara sidin ketujuh mendengar lawan orang yang babacaan ini kesalah memaham. Apabila yang membacakan ini hatinya tersalah, yang mendengarnya empat berataan. Sama nang tadi nang hablum minan nas kali. Nas nang mana garang dulu nang dihablumi, artinya nang dihubungi kita nang cara membawa kepada hablum minallah. Melain pada itu kan harus dihubungi. Paprok bainana wa bainal qaumil fasiqin saja. Matian sudah nang ahli-ahli nang tua-tua matian sudah. Adalah orang hidup belawasan. Allah ya, aku senang itu. Kalau belawasan itu adalah orang mati esok sering banyak kan. Dalam parut dia mati banyak aja. Jadi artinya beriman akhirat dunia kurang lebih itu. Maksud hadis itu adalah menang mahimata penang gulung langit ini
sampai hendak baulah stasiun di angkasa situ. Sin berdiam ya di masjid aja tadi muncul aja dulu salah di situ. Ndang ngarelong betul tebak. Bawa hadis kan. Kalau memaknai kayak ini luput pada sarahnya sakit hati nang Tuhan. Ada pulang kena nang membaca Quran hatibnya mentafsirkan nang kayak ini. Ada nang ahli tafsir wujud muncul duduk atau di belakang duduk. Nah salah semesta jadi nah lamun belajar di surat Al-Habar belajar di majalah belajar di buku macam apa kalau tahu kisah ilmu alat kalau tahu kisah tujuannya ayat itu dan hadis itu jadi pahabisannya jago surani yatubu qalbul mu'min kama yatubul milhu fil ma lima ra'a minal munkarat walam yaqdir ala taghyirihi. Kena lawan nyawa panjang umur nah hadis ini nyawa mana mungkin nang kita tuh hati tuh pedih melihat kemungkaran marajalela. Kita ini jangankan hendak lawan tangan bapander aja kada wali. Apabila bapander dipikirkan orang semua. Apabila bapander masalah itu kan dipikirkan orang. Macam apa caranya supaya masuk penjara si pembicara itu? Ini nang memadahkan nang jujur nah. Apa jalannya supaya masuk penjara? Lalu dicari-cari kesalahan lain, dihubung-hubungkan. Jadi hancur hatinya hati orang yang beriman di akhir zaman. Bagaimana hancurnya uyah di Banyu. Uyah itu menyakan luka pada kala. Karena melihat nang kada senonoh lagi, sorong jangankan hendak mengampili lawan tangan, berucap aja kada wani. Menyebocap kopiah kada sedang lagi. Nah artinya bangkak lihat dipukuli orang. Nah kembali kepada masalah ini kita kembali itulah bahwasanya cinta kepada Allah mempunyai jambatan. Mencintai jambatan ada tersalah. Ya kan? Min haitsu anna lil wasail hukma maqasid. Tujuan kita menghadap Allah. Hakikatnya Allah menghadapi kita. Kita ini merasakan aja. Untuk mencapai tujuan demikian mahajatakan anggota, diulahkan Tuhan anggota. Anggota ini mahajatakan keselamatan, diulahkan Tuhan harta. Dasar keselamatan diri ini seperti rumah dan lain-lainnya. Nang tegar keselamatan, termasuk pajar karis kan? Sempana daun untuk keselamatan. Ya tak, termasuk aja itu tak. Namun naga runting yang dihara pula. Naga runting itu karis. Apabila ada di rumah kita. Kalau kena orang bahwa di situ nah, orang bakal air situ. Lo turun aja. Ini lawan-lawannya musuhnya aja. Oh, betapa tidak ada. Artinya apa tak? Panasan. Itu naga runting. Ada
ada sebutin kawalnya lagi antara kau di Arabu besi dah. Raja Tumpang ngarannya besi. Wah itu kalau di Arabu itu pokoknya mintuhan kan kada malagur sudukah aja. Nah, panyarikan bakal panasan nang dicari itu ya satu lok 13 lok 9 nang khasiatnya supaya duit dah bakal raut naik ke rumah para jakian kita raja lawan mahabbah artinya orang tanpa melihat orang kita tenang malas orang melihat kita nah itu baksun syadid muntakan nanang baksun syadid itu ini apa sampana anu kijang napa khasiatnya ini haddamnya ini baca jagawan nah jagawan ini maka ada musuh umat itu bisa ditampar baca jagawan aja yang lalu ada Tuhan mengulahkan seseorang ahli hikmah nang dilajari Tuhan rahasia besi dia bisa menangguh banyak dijapainya besi itu lu bepada aja uja besi ulun anu ngaran haddam ulun si anu ngarannya tujuannya anu jadi ujian menangguh kira-kira ini sudah kada alim juga kira-kira artinya marahnya anu khasiatnya anu minta kawan jadi kawan nih minta jal guru sama mantap anu nih komplek sidin kan ahli banget di bidang besi banyak anak yang ini patah aja ini patah aja patah maka saling urusan disuruh patah sekalinya kada mau mantap kesayangan lalu gila-gilaan daripada patah mantap kepala jaga-jaga jadi tekan nang baksun sadid nang dicari nang wong nabi linnas lalu Tuhan mengulahkan pulang lawan kita tadi ya kan dasar kita nang menghadap Tuhan jahilnya kita kalau menghadap jahilnya padahal kita ada Tuhan menghadapi kita kada badai ya julahkan anak pulang ya kalau mbahnya mati kita inya kalau sembahyang inya kalau baca Quran itu anaknya kawin pulang kena ya kalau lalu cucu ini bisa selama sembahyang bisa bersama jadi nanti dalam kubur apa ada pakai pasal bisi anak bisi cucu bisi buyut bisi menantu nang mengirimi jaga dalam kubur gitu bangkanya mengirimi Quran sembahyang kiriminya mentakan nabi si anak naudzubillah min dzalik mbah mati apa dikiriminnya biol dikiriminnya biol dikiriminnya biol abahnya dikubur datang ke kubur orang baca Quran hanya ke kubur kata bawa mau apa orangnya tahu apa sentereng bas atau iman kita deras sama lajung hujan tidak ada pada kubur bapak ini kada waladin solehin ini kada lain kita ini ada bisi batal ada bisi umar kalau pikir-pikir ya kenapa supaya hafal rumah nyaman sorong nih bang
untung benar arwah bisa selamat. Ya Allah, baca Quran aja gawian. Kadalah dia takunya terbongkar kuburnya, untung benar arwah bisa selamat. Ya kan, Pak ibadah. Nang sikungnya kesian benar arwah hatinya bisa selamat. Tangkap polisi. Hati-hati kan. Ya anak nang soleh itu orang beriman. Datang ke Quran, ke kubur apa? Atau model sahabat berhari di awal Islam bisa juga di rumah aja bacaan Quran, hadiah akan kasar Allah bapak di kubur. Bisa juga ngarannya ziarah sir, macam apa ziarah sir. Nah, kita guris lawan jadi di hadapan kita. Kita di rumah guris lawan jadi di hadapan guris. Lalu hakikat memang guris ini kubur arwah bapak. Lalu kita baca doa lawan itu ngarannya sama lawan kita tuh jarah ke makom sisir. Dan kalau ada orang yang kasyaf ini melihat bahwa sisa ada di kubur bapak. Karena wa inna malikul limbir mana karena almar'u ma'aman dalil-dalil pak diguris di hadapan yang tenang. Kalau diyakinakan kubur Rasulullah, lalu itu menghadap ke kubur Rasulullah. Orang nang kasab melihat ada di Madinah, padahal ini rumahnya aja. Nang dipandang Tuhan wa imamnya yang dulu ilah, ulubikum hatinya juga. Ziarah sir ngarannya kita. Kalau ziarah jahat ya teman, semotoran lalu dah. Datang kasih salam. Ibadallah jinakum gasadnakum talabnakum. Ya kita. Jadi artinya jangan dikira orang menang kada ke kubur kuitan itu kada jarahnya, jangan dikira. Sebab jarah itu ada dua, ada sir, ada jahat. Nah itu maksudnya yang kita baca ya wa kadzalika hubbuh li aqaribi wa asiratihi yarju ila hubbihi bi kamali nafsihi wa fa innahu yara nafsa kasiran bihim qawiyan bisababihim mutajammilan bi kamalihim fa innal asira wal mal wal asbab al kharija an al jarrah al mukammil lil insan wa kamal wujud bal wa mahbub min tab'i la mahala faidan al-mahbubul awal inda kulli hayyin zatuhu wa kamalu zatihi wa dawamu dhalika kullihi habis wal makruhu inda udidu dhalik fahuwa asbab fahadha huwa awwalul asbab ya kan as-sababus sani al-ihsan ini kisahnya kan sebab cinta kalau masalahnya ya kalau sebab cinta. Pembicaraan kita ini kan masalah sebab cinta kalau ada semalam kelunan. Ya, cinta kepada diri, ya kalau cinta kepada orang lain, tapi namun buliknya ke diri kita juga. Sabab yang kedua cinta, sabab cinta ya kan? Al-ihsan. Jadi minta dari. Kenapa jadi cinta lawan sesuatu? Karena sesuatu itu lezat. Elok.
Kenapa jadi cinta lawan sesuatu? Karena sesuatu itu elok. Nyawa kenapa aja jadi cengang karena mata ke situ. Kenapa bagus banget aja. Nah, ya kan. Ini awal sabab cinta. Karena apa? Barangnya elok. Nang kedua sababnya kada lamun elok barang itu kada elok kada. Cuma barang itu benda itu ya kan berbuat baik lawan kita. Misalnya asi buruk mana asinya, tapi anginnya itu nyaman. Ada asi nang anyar, tapi arwah-arwah macet aja. Pahamlah. Nah ini karena ini itu ada berbuat ihsan, berbuat kebaikan kepada kita, mau tidak mau, karena kebaikannya sudah sampai, kita mesti cinta lawan seseorang itu, lawan orang itu. Adakah orang yang elok selain dari Allah? Nah, ini kupingnya Pak Abisannya. Adakah orang yang membuat baik selain dari Allah? Nah, ini kita tutup aja sudah, kita kunci aja langsung sudah. Umur aku udah tahu, mendiimik kalau ada sampai umur. Nah, itu. Jadi guru-guru sarapannya, nang elok itu Allah, nang membuat baik pun Allah. Lamun bangsa manusia ini baik rupanya nang baik ini nang maulah siapa? Allah. Berarti nang elok itu siapa? Nang maulah. Manusia memberi kita duit 200 juta ya kalau nah nang menggarakan hatinya memberi kita itu siapa? Allah. Berarti nang membuat baik itu siapa? Allah. Nang ini orang mati nih, mati lawas Abu Nawas. Ada kisah Abu Nawas kalau kisah bepasan yang bawa saya penunda mati kelambu nang buruk nang libak batari umanan ini aja nak ulah kapan kena ada kalau kisah itu jadi banyak di kapan lawan nang kelambu ambutut nang sudah bahibak lawan pengpijit itu mukan nakir datang menakun man rabbuka. Siapa Tuhannya? Ujar Abu Nawas. Orang mati lawas jalan. Mana buktinya yang bukan nakir? Apa ngejar buruk? Kisah benar aja parah. Kisah. Bari belajar fikih. Kapan itu kada perlu hanyar-hanyar. Ya kalau apalagi larang minta kesahnya kalau timbul kesahnya mengesambut bari belajar fikih bari masalah apa. Nah jadi sabab kedua jadi cinta orang itu berbuat baik kepada sekitar. Pahamlah. Fa innal insan abdul ihsan. Karena manusia ini tunduk melewat kebaikan orang. Ya kan? Ya kan? Tunduk melewat kebaikan orang. Kalau nang buat baik ini orangnya orang baik, kita tunduk kepada orang lain. Lamun nang menyurong duit ini orangnya orang nang kada baik, kita terpaksa mendukung yang kada baik. Buat saja kada baik. Anak lagi tambahin. Kada paham juga. Buringan nesa kita. Nya kita itu mesti terpengaruh dengan kebaikan orang. Nah, kalau orangnya soleh, kita terpengaruh kepada kesolehannya melewat bariannya. Nah inilah yang disebut oleh Nabi ni'mal malus saleh lirrajul saleh.
wa qad jubilatil qulub ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asaa ilaiha. Ini sudah menjadi tradisi samunyakan hati manusia jatuh cinta kepada orang yang selalu berbuat baik kepadanya dan merangut lawan orang yang selalu berbuat jahat kepadanya, ya kan? Jangankan manusia, kucing aja gini paham. Siapa yang rajin memberi lawan ini iwak, digiringinya aja, maka bisa menjilat ke batasnya. Kucing tas kadang. Tapi kalau siapa yang rajin membawa akan pemukul, si kucing itu jauh-jauh meluncat sudah. Kucing aja sudah tahu ini. Nah, lalu kita jangan lupa kalau sudah dua macam ini adalah penyebab cinta. Pertama karena elok, karena langkar, bungas, cantik, tak ada yang cantik selain dari Allah. Kalau sabab cinta itu adalah sosial, tak ada orang yang sosial selain daripada Allah. Ini menurut pandangan agama. Malaysia aja nih ada. Nyamannya kamu berikutnya nyaman banget. Nyaman kali ada kawal lagi momen kan nyaman itu bangsa. Maka mulnya terasai nyaman itu kan. Tahu lagi ya. Kalau pandai lagi ya. Nyaman ma'rifat ini. Wa qala Rasulullah sallallahu Allahumma la taj'al li fajrin alayya yadan fayuhibbahu qalbina. Ya Allah, orang-orang fasik itu jangan sampai inya itu memberi ulun. Kena ulun taturut lawan kapasitasnya. Tunduk lawan inya. Ini doa Nabi. Lawan siapa sih berdoa lawan Tuhan? Isyaratun ila anna hubbal qalbi lil muhsin ittirarun la yustata'u daf'uhu wa huwa jibillatun wa fitratun. Ini satu bayangan kepada hati itu cinta kepada orang yang berbuat baik secara otomatis. Ittirar otomatis kada bahagia dikir. La yustata' daf'uhu nang kada kawan ditolak. Iya Pak. Sampai ke kucing kalian. Kita paham. Wa huwa jibillatun wa fitrah. Dan cinta hati kepada orang yang berbuat baik itu adalah tabiat insting. Oh, insting itu anak-anak kalau habis parut nangis langsung belajar. Nah itu insting bahasa Inggris. Bujur kali. Nah kita nggak kemasukan Inggris juga adalah la sabila ila tadiyya. Kada kau diobah, tinggal lagi ini penentuan iman, ya kan? Apabila iman kita tadi memandang bahwa yang berbuat baik ini Allah, kemana kita? Oleh sebab itu ucapan alhamdulillah, kadada alhamdulillah suanang, ya kan? Padahal yang datang ke rumah kita membawa karung. Sebab suanang, kalau kan alhamdulillah suanang, ada
alhamdulillah. Melawan suanang ya paling thank you. Itu sudah cukup aja. Nah barang terima kasih tempat tangki bagus kayu. Syukran jarang. Bah kalau sudah pandangannya sampai kepada Allah, melihat ceknya bagus, ingat yang bagus itu Allah. Melihat pulang semen datang sahabat semotoran, suratnya untuk bantuan bangunan langgar Ar-Rawdah. Pandangan hati nang mengirim semen dari Allah. Ini iman aja lagi naik. Lawan bangsa si motor itu mengantar semen, coba pacu bener, suruh berjalan, menjurakan nyawa situ kumpul, kawalah. Kagak awal itu memadahkan la haula wala quwwata nyata banget deh. Namanya dintu lo kok. Bukan ada yang paling nyaman selain daripada ma'rifat, mulai di dunia sampai di alam barzakh. Ini pelajaran bangil. Kadang-kadang yang paling nyaman di dunia sampai di barzakh selain dari ma'rifat. Yang paling nyaman pada dua di dua tempat ini. Paham lah. Nah kena di padang mahsyar itu kadang-kadang yang paling dekat selain dari memandang keelokan Allah. Yauma nahsyurul muttaqin ila rahmani wafda. Kan mulai di kubur dari saya menuju padang mahsyar, menuju rahmat. Ya jadi orang bahari itu belajar banget, urusan ma'rifat itu belajar banget. Mbak sudah belajar orang gurun ini, ujar gurunnya habis sudah saya udah kalain pula belajar ma'rifat. Habis sudah saya udah kalain pula. Ma'rifat terbang jalan-jalan supaya jangan terdinding ya lah. Wa bihadza sabab qad yuhibbul insan al-ajnabiyyah alladhi la qarabata bainahu wa bainahu wa la ilaqata. Nah, karena tadi sabab kedua tadi ya kan, oleh sebab itu banyaklah manusia yang ada hubungan keluarga. Tapi kenapa jadi baca-baca? Ya kan? Karena hubungan ihsan tadi. Kebetulan hadisnya tahadaw tahabu. Tahadaw wa hadza idza uqiqa wa raja'a ila sababil awal. Tapi nang ini lah nang kesabab buat baik ini sabab cinta nang kedua. Lamun kita halusi ini tabulik kayak nang tetambayan tadi juga. Ya kan? Kenapa tetambayan? Yaitu elok. Ya kan? Yaitu sifat elok. Daripada keelokannya minta zat itu sifat jamal, di bawahnya ihsan. Berarti ihsan ini sebagai bukti bagi sifat jamal. Jamal ini
sebagai bukti bagi dat tadi. Itu lagu Bahari teh, Haji Bahari teh tulis kayak itu. Fa innal muhsin man amadda bil mal wal ma'unah wa sa'il asbabil muwassila ila dawamil wujud wa kamalil wujud wa husulil qudus allati biha yutahayyatul wujud illa anna al farqa anna a'dhal insan bil mal wal mahbubatun li anna biha kamala wujudi wa ya ainul kamal al matlub habis fa amal muhsin falaysa huwa ainul kamal al-matlub lakin qad yakun sababan lahu kat-tabib alladhi yakun sababan bidawu bisyakil Allah fa farqun bainahum bil sihah bainahum wa bainahum bit-tabib alladhi huwa sababus sihah. Nah, lalu antara orang cinta lawan kesehatan badannya ya sedangkan kesehatan badan ini Tuhan mengulakan jambatan sehat itu adalah dokter. Jadi hati kita ini cinta juga kepada dokter, ya kan? Ya kan? Dasarnya karena cinta lawan sehat. Tapi kalau dihitung, ditimbang, mana dua banyak cinta lawan kesehatan, lawan cinta lawan dokter. Jelas tak banyak cinta lawan diri kesehatan tadi daripada cinta lawan dokter. Buktinya apabila sudah sehat kita akan mengiau dokter. Dokter pun apabila sudah melihat sudah sehat ujarnya silakan pulang. Pasien yang lain pulang masuk. Ya kan? Nah, jadi itu ada perbedaan antara sinan ketambayan tadi ya kan lawan sabab yang kedua ini ada perbedaan. Walhasil Allah Subhanahu wa taala menjadikan apapun kepada manusia ini adalah untuk supaya manusia itu nyaman menghadap kepada Allah. Ya kan? Baik artinya anggota maupun keselamatannya, harta, anak, keluarga, dan kawan-kawan dan lain-lainnya. Itu semuanya adalah supaya kita ini nyaman menghadap Allah itu nyaman. Kitanya aja lagi mau apa kitanya aja lagi. Apalagi presiden. Wat-tabib mahbubun la lidati bal di'ana sababun lisihah wa kadzalikal ilmu mahbubun wal ustadz mahbubun walakinnal ilma mahbubun lidati wal ustadz mahbubun likauni sababal ilmi mahbub. Nah, sama lawan kita cinta lawan ilmu itu ilmunya itu yang kita cintai. Adapun guru kita cintai juga. Cuma cintanya kita lawan guru mestinya kurang. Ya kan? Sebab yang kita cari di kayak guru itu ilmu. Ya kan? Buktinya limbahnya tamat. Ya kan? Limbahnya tamat, riwayat gurunya namanya tamat. Tamat aja. Ya kalau bahasa kasarnya itu tadi lupa kacang daripada tadinya kulitnya apa, lupa kacang daripada paman. Sebab yang menanam kacang ini paman. Kalau lupa kacang daripada kulitnya itu biasa. Bahkan di mana sudah lawan sudah kemana aja mandak mata kalau singlupaan lawan Tuhan. Ngapa aja yang didengar pas singlupaan lawan Tuhan nyaman ke bangla. Bisa duit terus semuanya banyak ya setriliun lah sedang aja itu kalau jadi masalah itu. Yang penting hati senang dulu apa saja. Kesenangan itu hendaknya di ilmu faknya ma'rifah, bukan ilmu fak yang lain.
habis wal ustaz mahbub qawli sabab al ilmu mahbub ilmu mahbub wa kadzalika at-ta'am wasyarat mahbubun wa dadar mahbubatun lakin at-ta'am mahbubun li dzati wa dadar mahbubatun li anna wasilatun ila at-ta'am wujur juara orang nekat tujuan nak makan nasi samin ya kan naik duit kalau orang dikasihnya dulu duit dikasihnya mbah menukar saminnya untuk Allah nukar raginya untuk Allah barasnya nah susunya ulang bawangnya macam-macam ya kalau orang nasi samin ayamnya nah nasi salik nasi jadi kita itu mau tidak mau apabila anak makan nyaman duitnya ada dulu ya kalau cuma kita mencintai duit ini ada sama dong mencintai makanan nang kita tuju itu makanannya bukan duitnya oleh sebab itu seumuran manusianya kada pernah kesulitan duit ya kan ada kan yang pernah kesulitan duit kada pernah sebabnya kada makan duit kalau kesulitan ayam rancak aja iya kan nah sarang seumuran bisa kesulitan duit kada makan duit juga wadadanir mahbubatun li anna wasilatun ila ta'am faidar yarji'ul farqu ila tafawutir rutbah bana raja wa illa fa kullu wahid yarji'u ila muhabbatil insan nafsahu fa kullu man ahabba al-musim li ihsani fama ahabba jadahu tahqiqan bal ahabba ihsanahu wa huwa fi'lun min af'ali law zala al-hubbu ma'a baqa'i dhati tahqiqan walau naqasa al-hubbu walau zada wa yatatarraqu ilayhi ziyada wal nuqsan bihasabi ziyadatil ihsan wa nuqsanihi as-sababu salis an yuhibba syai'an li dhatihi la li ardin yanalu minhu bara'atihi ada sesuatu yang dicintai itu memang bendanya itu yang dicintai bukan ada sampingan lain nah hadza huwal hubbul haqiqi al-balik nah inilah nang bujur-bujur cinta sejati ya kan minta tadi cinta pertama karena elok cinta kedua karena pemberiannya ya kan cinta ketiga tidak memandang keelokannya tidak memandang pemberiannya tetapi karena dirinya nah ini nang cinta nang bujur-bujur cinta sejati jadi Tuhan yang maulah manusia diulah Tuhan manusia bertahan lembah sudah diulah itu lalu ditampuni Tuhan nyawa siapa ulun hamba biar nang nyawa kasih siapa biar suara bulan kada telonjongnya sekali ya lalu Tuhan baulah surga bulah surga lah banyak melihat ke surga 99% cintanya tadi sudah balik ke surga jadi 100% aja yang tetap lawan Allah Ta'ala kada asli lagi cinta anu terpengaruh oleh surga ujar Tuhan ya kakada undang yang maulakan surga nyawanya kada beriman jadi nyawa beriman ini karena surga benar aja jadi orang ini bintangnya itu sedikit saja kada banyak bintangnya ya bintang satu kan saja kalau secoret saja ini lalu nang sapar 100%-nya nang tetap Tuhan Tuhan ulakan neraka pulang
bahnya melihat siksa neraka nang satu ini bagi 100% pula 99% karena takutan lawan neraka pula. Nah seperti itu ujar Tuhan ya pada unda-ulahakan neraka nyawanya pada taat unda. Jadi nyawa taat ini dorongannya karena takutan neraka pada asli gua. 2 kali sehari tinggal nang lawan Tuhan aja kada tahu surga kada tahu apa neraka tetap tahun Tuhan diulahakan Tuhan dunia pulang jangan sisa ini terbagi pulang 100 pulang 99 matanya ke dunia pulang daripada pangkat daripada macam-macam lah dunia tak daripada kursi buruk lah atau kursi yang terbakar bahkan tuh DPR kita kan terbakar dimana duduk lagi terbakar. Nah badiulahkan dunia 99% tinggal lagi 1% yang lawan Tuhan utuhnya ujar Tuhan lawan ini ikan ini aku ulahkan surga kada hiran-hiran jiwa aku ulahkan neraka kada hiran-hiran jiwa ulahkan dunia kada hiran-hiran jiwa napa teh maksudkan kita oh Tuhan itu orang pandangan saja kada orang mengesahkan benar rasakan dangan Tuhan kada rasakan isle Dina jadi ujar Tuhan apa maksud andika jawabnya nang ini wa innaka la ta'lamu ma nurid apa nang ulun kehendaki jelas saja lewat ilmu kian ada perlu ulun membuka rahasia ini yang tahu aja kalau yang kayak itu aja Tuhan nyawa ini kada karena surga, kada karena neraka, karena apa? Takut karena neraka, kada menghendaki surga, kada menghendaki keduniaan, nyawa menghendaki unda, iya kada. Terserah pian dari pemahaman menilai, munjar pian, hendak lawan pian aja terserah pian. Nah, kalau begitu nyawa ngarannya cinta karena unda sejati. Lalu kepada orang yang cinta sejati unda datangkan bala yang lebih besar dan lebih banyak daripada gunung-gunung yang ada di dunia ini. Sanggup ada menyandang bala lawan ini. Apa jawabannya ini? Ujarnya menjawab mereka. Lamun bala itu pian yang maulahnya, ulun menerimanya dengan sukacita ya Allah. Nah ujar Tuhan antum ibadi haqqa nyawalah nang bujur-bujur hamba unda 100%. Jadi orang tu kada sampihan dapat bala. Bala tu mangsa terkut majizi seperti bakla-bakla. Artinya begini bala itu kada putus-putusnya. Cuma inya itu kadang mandang bala juga. Nah di sini duduknya perkataan Sultanul Aulia, innama arafal bala man arafal mukli ujar Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Orang yang tak tahu mendapat bala itu orang yang memandang nang menurunkan bala itu kekasihnya Allah. Wa hadha huwa al-hubbul haqiqi al-baligh alladhi ainu hawdihi. Hadha huwa al-hubbul haqiqi al-baligh alladhi yusafu bidawami
wa dzalika ka hubbil jamal wal husni fa inna kulla jamalin mahbubun inda kulli mutrikil jamal wa dzalika li ainil jamal li anna idrakal jamal fi ainul ladzah wal ladzah mahbubatun li dzatiha la li ghairiha wa la tadunna anna hubbas suwar al jamilah la yatasawwar, artinya pada terima akal illa li ajli qada'i syahwah faqad tajad fa inna qada'a syahwah ladzatun ukhra wa qad tuhabbu suwarul jamilah li ajliha wa idraku nafsil jamal aydan ladzidun fa yajuzu an yakuna mahbuban li dzatihi wa faita yunqaru dzalik wal khadratu sayur-sayuran wal ma'ul jari mahbub la liyushrabal ma' wa tuqalul hadra au yunal minha habbun siwa nafsi ru'iyah. Kalau kita tuh ada bisi ya ke taman di sana ada pulang air mancur. Bukan air mancur itu kesenangan kita tadi untuk meminum, tidak. Cuma kita melihat itu senang. Bukan artinya tambang-tambang itu tadi kita gembira hati untuk kita petik, kita makan tambangnya. Ada juga. Cuma banyak buka mata melihat tambang itu, melihat air mancur itu, umah hati kata lagi gembira. Nah, ya kan? Karena di situ Allah tajalli dengan jamalnya, dengan keelokannya itu tadi. Kalau ilmu kedokteran itu perlu benar bisukan itu melihat yang hijau-hijau itu untuk apa aja mata, ya kan? Supaya mata itu jangan habis terrusak jangan melihat yang hijau-hijau. Berjalan tak perlu juga bisukan katanya supaya jangan lumpuh, sebab apabila lumpuh kenapa berjalan? Ya lah, sudah tahu namanya. Jadi ujar Sirin wa qad kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhul khabba wal ma'. Rasulullah hobi memandang anu taman-taman itu. Hobi Rasulullah memandang air-air mancur itu. Itu hobinya Rasulullah. Di Jakarta kata taman mini ngaranna taman mini ya kan mini ayo nang maulana ini wah ayat ini mulah ini ujar bupati ini nang maulana ujar gubernur jangan Rasulullah tertuju melihat hijau-hijau. Ada ayatnya itu fasiru fil ardi, ada ayat itu sosial. Jadi ada guru itu, apalagi guru tasawuf itu menyuruh murid-muridnya itu siang berjalan ke padang. Di padang itu kan banyak rumput-rumput, berjalan di hutan, banyak rumput-rumput. Nah itu siahah narangnya. Nah di situ ada kena sungai-sungai. Mun ketutupan berjalan-jalan itu kan panas. Lalu ada sungai, banyunya bersih. Duduk di situ ketemu lagi, basah sepangkal buruknya. Punjurakan batis, banyunya mendosor sini. Ya Allah, kata lagi ya. Tak kami ini ada merasa dari nyamannya di situ. Apalagi pulang ada punai di atas kepala. Kenapa angin ada boleh tekan makhluk Allah Ta'ala makhluk Allah Ta'ala terguli. Nah itu Rasulullah SAW. Jadi kita tahu sudah. Artinya Rasulullah itu yang paling sidin ketujuh itu khudra, yaitu sebangsa taman-taman, bunga-bunga itu. Wal ma'ul jari dan banyu nang mengalir.
wattiba'us salima qalbiyatun bistizdari nazar anwar wal azhar wal afyar al madiyah al alwan al hasanah an naqsi al munasibah lisyukri hatta anal insan la tanfariju anhul humum wal humum bin nazar ilaiha ila li ardin wa ra'an nazar. Sampai-sampai orang yang sakit hati, ya kalau mbahnya melihat itu hilang sakit hatinya. Ada apa rahasianya di situ? Padahal kan ada jamur, ramuan Madura, pada ada apa ada. Tapi mbah melihat itu kenapa hati itu hilang? Anu nang sigar lalu. Padahal di hutan itu kan berjalan ujung, guring kena kawas amat sih bah. Tapi kenapa hati gembira benar? Di padang itu nala bejukung nala, panas, tahu kayak kamu. Biarnya bah anu juan tuh nala Besarawang, panas matahari ini kan menumbuk ke banyak. Nah, panasnya banyak menumbuk ke muha, tetap hirang juga muha. Ya, lalu betapa calon pupur barasta, topeng, ibana ateng, duduk aja bejukung kena, pinggang sakit kalau tak. Lampu ada hujan pula, tapi ya Allah, banyak sudah sandarakan jukung. Nah, nasi kuning 3 bungkus milap-milap. Harayan mau di rumah, seperempat bungkus saja ya Allah. Mau sudah dibawa ke padang tak nampak, jadi nyaman benar nasi bungkus itu. Padahal sudah dingin nih, sudah dingin nasinya. Kalau nang di rumah itu kan panas. Nah, karena rupanya anulah ada rahasia Allah di padang itu, ada rahasia Allah di hutan itu ada rahasianya. Ada rahasianya. Kadang-kadang dilihat orang di padang itu nang sakit hati kan kadang-kadang. Jadi hati dia aja lah itu berjalan ke padang. Ada orang sakit hati di padang itu kadang-kadang. Aja kita melacak jokong lah. Lalu misalnya apa namanya itu haram jokongnya tak, ya tak tertawa aja nya. Tawa aja ya. Padahal iwaknya habis, umpannya habis juga. Ya kalau rokok pak jangan rokok, itu basah. Apalagi rokok ada biasa lagi. Tertawa aja nya kenapa ini tahu? Ada musuh. Ya kayaknya ada jukung lain yang merujuk lah itu. Jadi kadang-kadang merujuk-rujuknya seorang diri, sangat orang dia orang lain. Ada musuh. Iya, nang lalu kata kelampayan itu ketujuh, ya lah. Namanya sudah anak-anak sudah lalu menyebarang. Kamana tak, orang jual bepang nama. Sebarang astambang, Pingaran, dari Pingaran situ kebon, situ kebon lah. Begitu dia pulang ke Sungai Tuan pulang. Nah, jadi di ngaran Sungai Tuan itu kalau ada sungai di tengah-tengah situ, sidin umpat bagawi mula ukaran mulawenya kada mun sorongonan ada nang ngesakan tungkat sidin dia di jalan akan sidin kalau jadi sungai pandut benar dusta banget cuma sidin tempat dia begawi menabuk lalu disebut Sungai Tuan hatinya sungai nang Tuan Syekh Muhammad Arsad umpat menabuk di situ. Satu Sungai Tuanan itu tahu rekam siku aja umanya bini sidin siku aja Tuan Palung. Ya kalau kan Ustaz. Nah, sidin nih kawin lawan Tuan Palung. Juriannya itu nang samunya nang Sungai Tuan itu. Ya itu si bini aja. Ayo. Berapa buah langgar di sana. Untungnya datang ke Langkayan. Kiriman datang terus kalau tak. Coba itu malam-malam situ, malam Arba'ah, malam Ahad ke berjalan ke Langkayan berdoa. Ada aja di rumah siapa kan di langgar mana kalau orang baca maulud habisnya.
Jadi datu di kubur dapat. Waladun solehin jadi ulah lagi. Diberot tak pulang bilang anak separapat berot tak dilihat kelampian aja. Padahal ada banyak sih gua ngajikan Datu Ali Junaid aja dikirim ke sana jadi kode. Cuma sih ini pembinian saja, pembinian. Banyak anak sih tuh dilihat itu banyak berot itu. Berot itu lawan dalam pagar bahari bilang pada lainnya. Ya ketahlilannya, ya banyak apanya. Lepas nang membawa haluan Datu Ali Junaid Barau, anak Qadi Haji Muhammad Amin Pangarun, anak Mufti Jama Ludin, anak Maulana Syekh Muhammad Arsyad. Datu Ali Junaid Barau. Beros itu mulai di balik papan sampai ke Beros itu kayu. Nang tukang kayu ini kan kelaparan namanya. Nang dilalui ini hutan. Sini lihat ini pindah kelaparan namanya. Ada cina batang. Singgahan sini gitu, singgahan naik situ, naik situ, berpajam mesti nyawa dulu, pajam dulu nyawa, lawan tukang kayu naik, berpajam memang tukang kayu, berpajam buka mata, saprahan ada di atas batang kali panah nasi samin, tahu berapa warnanya 6 kah, 7 kah, 8 kah, 4 kah, tahu. Pada tukang kayu dari pokoknya arwah Datu Ali Junaid Barau keramatnya itu nampak banget. Apabila sirin hendak ada, napa aja ada. Wallah bisa Datu Haji Muhammad Ali Junaid Barau. Kemudian apa lagi tadi? Wa kullu husnin wa jamalin fala yahru idraku an dadah wala ahada yunkiru kaunal jamal mahbuban bitabi fa in sabata, apabila sudah lawan kita itu kada ragu-ragu lagi, itu bahasa Arab sabata, sabit, artinya sudah mantap, sudah annallaha jamil. Ya kan, nang elok itu siapa? Allah. Kana la mahalata mahbuban inda man inkashafa lahu jamalu wa jalalu. Kepada orang nang makrifat kepada Allah, kada boleh tidak. Nang paling nyaman di hatinya hanya Allah saja. Paham kan? Ya kan? Nah, karena memandang keelokan Allah terus-menerus di hatinya, lalu orang ini tidak ada lagi bersifat duka kita, hanya gembira terus. Nah, inilah yang disebut dalam Quran, lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Sebelumnya itu ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Kama qala Rasulullah SAW, innallaha jamilun yuhibbul jamala. Allah Ta'ala itu mempunyai keelokan, dan Allah Ta'ala pula
suka lawan apa-apa nang elok. Nah, minta. Jadi ada sahabat datang kayak Nabi, takutan nih berpakaian anyar, berpakaian agak nih takutan. Ya Rasulullah, ya ulun takutan mana berpakaian bagus-bagus kalau pinaria. Kalau pinaria, jadi kadang-kadang ulun pakaian yang bagus-bagus yang bertambah-tambah aja. Rasulullah bersabda, Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Lamun orang Mesir kampungan membaca Inna Allaha gamilun yuhibbul jamal. Nyejim itu jelika gamal. Lamun orang Hadramaut Ulaiki membaca Inna Allaha yamilun yuhibbul yaman. Jim itu jadi ya. Jadi bahari ada orang Arab datang di Yaman, di Martapura sini. Patuh lawan tunji jamal pasti akan. Bahari itu kan pada datang lagi nama Delwai ini jambatan pada ada nang kelotok itu pada ada kan jukung ya. Jadi Arab nih, aye Yaman. Yukun. Artinya Haji Jamal bawakan yukung. Haye Yaman yukun. Al-aslur rabi' fi bayani makna al-husni wal jamal. Sekarang kita memasuki pembicaraan apa sih yang sebenar-benarnya elok itu. Rupanya ada juga elok kan, ada bujur lah. Kalau bahasa kitanya ada elok asli, elok nang iwan. Jadi pisah mana nang iwan, mana nang asli. Iwan mana nang asli. Ini pembicaraan enak. Dua lah. Mudah-mudahan kita berikan makna usaha alfa. Bismillahirrahmanirrahim. حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله ما شاء الله لا قوة إلا بالله.